Dale like al vídeo y suscríbete al canal para recibir, cada semana, historias que acarician el corazón. Como la que estás a punto de escuchar. Me llamo Margaret, tengo 72 años. Y desde hace 50, soy la esposa del mismo hombre. No es una cifra pequeña. Es medio siglo, de mañanas compartidas, facturas pagadas con esfuerzo, noches en vela por los hijos, silencios largos, risas tontas, bailes improvisados en la cocina, discusiones por nada y reconciliaciones por todo. Una se acostumbra a amar en silencio, tanto que a veces se olvida de que el amor sigue ahí. Pero sigue, en cómo aún me llama mi flor, aunque le tiemblen las manos. En cómo conoce cada una de mis manías, en ese silencio cómodo que aprendimos a compartir. Durante mucho tiempo, pensé que tendríamos muchos años más por delante. Que envejeceríamos juntos hasta el final, arrugándonos lado a lado, cuidándonos con esa ternura que solo el tiempo sabe construir. Pero la vida tiene sus propios planes. Fue una mañana aparentemente normal cuando volvió de la consulta con una mirada distinta. Había algo en sus ojos. Una mezcla de miedo y aceptación. Fue ese día cuando me lo contó. Y fue también ese día cuando comenzamos a escribir el capítulo más bonito de nuestra historia. El silencio en aquella sala era diferente. No era el silencio después de una discusión. Ni el silencio bueno de los domingos perezosos. Era un silencio cargado de palabras que aún no se habían dicho. Él me miraba, pero no lograba hablar. Los dedos le temblaban suavemente sobre la mesa. Y, incluso antes de escuchar nada, yo ya lo sabía. El corazón de una mujer que ha vivido 50 años al lado de un hombre aprende a sentir lo que aún no se ha dicho. Era otoño, el cielo seguía azul, pero ya se sentía el fresco en el aire. Había ido a hacerse unos análisis de rutina, como siempre. Volvió con un sobre en la mano y otra expresión en el rostro. Me senté a su lado en la cocina, puse mis manos sobre las suyas y esperé. No le pedí explicaciones, solo me quedé ahí, y cuando por fin respiró hondo y dijo Margaret, es cáncer. Sentí que el mundo se encogía. No pregunté cuánto tiempo, no lloré en ese momento. Solo apoyé mi frente en la suya y susurré. Estoy aquí. Más tarde, me dijo que el médico había hablado de un tipo agresivo. Que el tratamiento podría alargar un poco la vida, pero no mucho. Y que, pese a todo, él estaba en paz. Lo único que le dolía era la idea de dejarme. Esa noche nos acostamos abrazados, como siempre. Pero ese abrazo tenía otro peso. Era una mezcla de gratitud y tristeza. Un toque de urgencia. Y en ese momento, algo dentro de mí se giró. No quería que los próximos meses fueran solo hospitales, medicamentos y despedidas. Quería darle el regalo más bonito de nuestra historia. A la mañana siguiente, preparé el café como de costumbre. Puse el mantel de flores que tanto le gusta. Hice los bollitos tal como le encantan. Y me senté frente a él con una sonrisa firme. Vamos a viajar. Él alzó una ceja, sorprendido. ¿Viajar? Sí, una luna de miel, la última nuestra. Y en ese instante, vi cómo volvía la luz a sus ojos. Aunque solo fuera por unos segundos. La idea de viajar tras un diagnóstico así puede parecer extraña para muchos. Pero para nosotros, fue liberadora. No queríamos huir de la realidad. Queríamos vivirla a nuestra manera. Con intensidad, con calma, con los ojos bien abiertos. Y con nuevos recuerdos, antes de que el tiempo nos quitara los antiguos. Abrimos el viejo armario y sacamos la maleta azul que nos regalaron cuando nos casamos. Estaba algo polvorienta, pero aún firme. Mientras yo doblaba sus camisas, él intentaba escoger qué libros llevar. Llévate solo los finitos, le dije en broma. Siempre te duermes antes de la tercera página. Reímos como hacía tiempo no lo hacíamos. Era una risa algo temblorosa, algo dolorida, pero aún así verdadera. Fuimos reviviendo cosas que habíamos olvidado. Él encontró una foto nuestra en la playa, en blanco y negro. Yo hallé un pañuelo que me regaló en nuestro primer aniversario. Cada objeto parecía mirarnos de vuelta. Y cada recuerdo venía con un toque de despedida, y de eternidad a la vez. Como si el pasado nos dijera, sigo aquí, pero aún nos queda un poco más de camino. Elegimos un destino especial, no estaba lejos, era un lugar al que nunca habíamos ido, pero siempre soñamos. Una casa rural en el interior, con cabañas de madera, chimenea, paisajes verdes y silencio. Un silencio bueno, de esos que conocemos bien, donde no hace falta decir nada para sentirse acompañado. Se lo contamos a nuestros hijos. Algunos intentaron persuadirnos, preocupados. Pero la verdad es que nunca estuvimos tan seguros de algo. Ese viaje no era una huida. Era una celebración. De todo lo que fuimos. De todo lo que aún podíamos ser. Aunque solo fuera por unos días más. Y en la mañana de la partida, él apretó mi mano y dijo, prométeme que, cuando llegue el momento,
Me recordarás riendo, y no sufriendo. Cerré los ojos, respiré hondo y le dije. Solo si tú me prometes lo mismo. Él sonrió, y nos fuimos. El coche avanzó en silencio durante un rato. Pero era un silencio bonito. De esos que se dan cuando dos personas ya han dicho todo lo importante con una mirada. Él conducía despacio, con la ventanilla entreabierta, dejando que el viento alborotara su pelo blanco. De vez en cuando, nuestras miradas se cruzaban. Y era como si el tiempo se detuviera, como si la carretera supiera que íbamos hacia algo mucho más grande que un destino. Pasamos por lugares sencillos, cultivos, pastos, casitas con ropa tendida al sol. Cada paisaje parecía saludarnos. En una curva, señaló un campo de girasoles. Si tuviéramos una casa ahí, ¿plantarías flores? Sonreí, plantaría recuerdos, y dejaría que el viento los esparciera. Me miró de lado, con la misma mirada que tenía cuando me pidió matrimonio. Medio encantado, medio incrédulo de tenerme a su lado. Paramos en una gasolinera antigua para tomar café. Nos sentamos juntos en un banco de madera, como dos adolescentes haciendo planes. Y por unos minutos, olvidamos por qué estábamos viajando. Solo estábamos viviendo, solo nosotros dos, con el sabor fuerte del café y el olor de la carretera en el aire. Tomó mi mano, acarició mi anillo con el pulgar y susurró. Sigues siendo la mujer más guapa que he visto. Y yo, con los ojos ya empañados, respondí. Tú eres el único que todavía me ve así. Llegamos a la casa rural al caer la tarde. Era aún más bonita que en las fotos. Había flores por todas partes, pájaros en el jardín y un porche de madera con vistas a un lago. Nuestra cabaña era sencilla, pero acogedora. Tenía chimenea, mantas dobladas al pie de la cama y un aroma suave a lavanda en el aire. Al entrar, dejó la maleta en el suelo, me abrazó por la cintura y susurró. Bienvenida a nuestra última primera noche. Esa noche, no nos acostamos temprano. Encendimos la chimenea. Abrimos una botella de vino que habíamos guardado para una ocasión especial y lo recordamos todo. El primer beso, la primera pelea, el primer hijo, la primera crisis, el reencuentro después. Reímos, lloramos, guardamos silencio, y al final, él dijo. Si tuviera que vivirlo todo de nuevo. Volvería a elegirte, con todos los errores, con todas las arrugas, con todas las mañanas duras y noches maravillosas. Y yo, con el corazón lleno, solo pude decir. Yo también. Y me quedé allí, apoyada en su pecho, escuchando la respiración del hombre que amo. E intentando grabar ese instante en mí como quien graba el olor de una flor que solo florece una vez. El sol despertó antes que nosotros. Se filtraba por las rendijas de la cortina con una delicadeza que encajaba con todo lo que vivíamos allí. Me desperté con él mirándome ya, con una media sonrisa en los labios y la mano extendida como diciendo, otro día más, mi amor. Y era exactamente eso. Cada mañana ahora era un regalo envuelto en silencio. Desayunamos en la terraza de la casa rural. El olor a pan recién hecho, frutas maduras y café colado se mezclaba con el perfume de las flores del jardín. Él comía despacio, observándolo todo como si quisiera guardar cada detalle. Siempre has sido la mujer más atenta a las cosas pequeñas, dijo. Y sonreí, porque era verdad, en lo pequeño es donde crece el amor. Después del desayuno, salimos a caminar. No había prisa, ni obligaciones, solo el deseo de estar uno al lado del otro mientras los pies tocaban la tierra y el tiempo se deslizaba entre las hojas. Pasamos por senderos, mariposas, niños jugando con ramas. Me contó historias de su infancia, como si de repente necesitara recordar todo lo que fue antes de mí, para entregármelo también. Nos sentamos bajo un árbol de tronco ancho y sombra generosa. Apoyó la cabeza en mi regazo, y allí, en medio de la naturaleza, me habló de cosas que nunca había dicho. Miedos, recuerdos, pequeños arrepentimientos. Yo escuchaba con la calma de quien sabe que ese momento no volverá. Y con la ternura de quien entiende que el amor acoge, no juzga. De regreso, me ofreció el brazo y dijo riendo, ¿me concede el honor de este paseo, señorita? Respondí con una reverencia juguetona. El honor es todo mío, caballero. Reímos como adolescentes, y por un instante, el peso de la enfermedad desapareció. Éramos ligeros, como quienes vuelven a ser jóvenes, aunque por dentro ya haya demasiadas arrugas para ocultarlo. Esa noche, mientras el cielo cambiaba de color y la brisa traía un frescor agradable, me pidió bailar. Sin música, sin sonido, solo nosotros dos, sobre la alfombra del salón del chalet. Él con los pies algo inseguros, yo sujetándolo con firmeza por la cintura. Y en ese compás improvisado, sentí que incluso la muerte tendría que esperar. Porque el amor seguía bailando. A la mañana siguiente, la lluvia llegó como un susurro. Empezó fina,
golpeando suavemente las hojas y las tejas del chalet, y luego tomó fuerza, llenando el silencio con su melodía húmeda y constante. En lugar de estorbar, trajo una sensación de refugio, como si dijera, quedaos aquí hoy. Solo vosotros dos, sin el mundo ahí fuera. Nos quedamos en la cama más tiempo, él con los ojos cerrados, yo observando las líneas de expresión en su rostro. Cada una contaba una historia. Las arrugas junto a los ojos de tanto reír. Las de la frente, por las preocupaciones con los hijos. Las de la comisura de los labios, por tantos besos dados y recibidos en medio siglo. Deslizaba mis dedos por allí con cuidado, como quien lee un libro con las manos. A media tarde, me pidió que le leyera algo. Cogí uno de los libros que había traído, me senté en el sillón junto a la cama y empecé. Me miraba más de lo que prestaba atención al relato. De vez en cuando cerraba los ojos solo para escuchar mi voz. Sigue siendo mi música favorita, murmuró, casi dormido. Fuera llovía con más fuerza, pero dentro del chalet todo era abrigo. Calentamos chocolate en la estufa de leña y reímos de nuestras torpes maneras de no derramarlo. Se manchó el pijama con una gota y bromeó. Déjalo, es el uniforme de quien ama. Y sentí un nudo en la garganta, de esos que vienen cuando la felicidad es tan dulce que casi duele. Por la noche, escribí algunas palabras en mi cuaderno, algo que ya no hacía mucho. Anoté su olor después del baño, la forma en que se acomoda en la cama, el sonido de su respiración. Lo apunté para no olvidarlo. Lo apunté para cuando él ya no esté. Pero también escribí lo que nunca se va. La manera en que me ama sin necesidad de decirlo. Antes de dormir, se giró hacia mí y dijo: «Sabes, no tengo miedo de morir. Tengo miedo de no poder volver a mirarte». Respiré hondo, le tomé la mano con fuerza y susurré: «Pues mírame ahora. Y grábalo bien». Y él me miró, durante largos segundos, con ojos de niño y de hombre, de quien sabe que se está yendo. Y, aún así, se queda un poco más. A la mañana siguiente, la lluvia se había ido. El sol volvió, tímido, calentando la terraza donde desayunamos como si no existiera nada más que el pan, el café y la presencia del otro. Él parecía mejor ese día. Caminó hasta el jardín con pasos firmes, cortó una flor y regresó con ella escondida a la espalda, como hacía cuando éramos jóvenes. «Para la dama más hermosa de esta casa rural», dijo. Me reí, y guardé la flor en el corazón. Paseamos por el pueblo cercano, de la mano, como dos turistas enamorados. Entramos en tiendecitas, probamos dulces, compramos una manta de punto que me pareció demasiado bonita como para dejarla allí. Él lo miraba todo con calma, como si estuviera recogiendo fragmentos del mundo para llevárselos consigo. Yo intentaba no pensar en eso. Intentaba vivir el ahora. Volvimos al chalet al atardecer. Y, mientras yo me duchaba, él preparó una sorpresa. Encendió velas por todo el salón, puso música instrumental bajita y preparó la mesa con lo que teníamos: pan, queso, uvas, un vino que habíamos guardado. Cuando salí del baño, encontré la sala iluminada de forma mágica. Y él, de pie, esperándome. «¿Puedo tener esta noche contigo?», dijo. Y no pude contener las lágrimas. Cenamos como si fuera la primera vez. Cada bocado sabía a eternidad. Cada sorbo, un brindis al tiempo. La música llenaba el espacio entre nosotros, pero era el silencio lo que decía más. Brindamos, hicimos votos silenciosos, de que, incluso cuando llegara la ausencia, la presencia no se apagaría. Después de la cena, volvimos a bailar. Más despacio, más cerca, más profundo. Recitó un verso antiguo que siempre usaba para hacerme sonreír. Si el mundo se acabara ahora, aún así habría vivido todo. Y apoyé la cabeza en su hombro, sintiendo el olor de su piel y el calor de su presencia. Quería detener el tiempo allí. Y quizá, durante unos minutos, lo logré. Aquella noche, nos dormimos abrazados como dos almas que ya se conocen desde hace siglos. Sin miedo, sin palabras, solo amor. Al día siguiente, decidimos explorar un sendero que había detrás de la casa rural. El dueño nos habló de él cuando llegamos, pero solo ahora sentimos que era el momento. Era una ruta corta, pero llena de encanto. Árboles altos daban sombra al camino, la tierra crujía bajo los pies, y el aire olía a madera húmeda. Empezamos despacio, con pasos cortos, sin prisa. Él caminaba a mi lado, apoyándose en un bastón de madera que encontramos cerca de la entrada. «Mira, me siento un sabio del bosque», bromeó. Y yo, riendo, le dije que ya lo era desde hace tiempo, incluso antes de que el pelo se volviera blanco. A cada curva del camino, la naturaleza parecía abrazarnos con más fuerza, como si supiera que nos estábamos despidiendo. Paramos en un mirador escondido. Se veía todo el valle desde allí. Se sentó sobre una piedra y me atrajo hacia él. Nos quedamos allí, en silencio.
Apoyé la cabeza en su hombro y sentí su corazón latir despacio. Como si el tiempo nos estuviera meciendo. No sé cuánto tiempo estuvimos así, pero sé que fue suficiente para convertir ese recuerdo en uno de los más valiosos de mi vida. De regreso, se cansó más rápido. Tuvimos que hacer varias pausas. Notaba el esfuerzo en sus ojos, pero no se quejaba. Solo decía, vamos despacio. No tenemos ninguna prisa. Y era verdad. En ese momento entendí que el amor también es eso. Caminar al ritmo del otro, aunque el tuyo sea más rápido. Esperar, acompañar, estar. Cuando llegamos de vuelta al chalet, se dejó caer en la cama con un suspiro largo. Creo que mi cuerpo ya empieza a despedirse, murmuró. Le tomé la mano y le dije, entonces que se despida en paz. Pero solo cuando sea la hora. Y él sonrió, una sonrisa cansada, pero aún llena de ternura. Esa noche, escribí una página más en mi cuaderno. Pero esta vez no escribí para recordar, escribí para aceptar. Al día siguiente, oímos el sonido de campanas viniendo de lo alto de la colina. Una capilla antigua, de madera, funcionaba cerca. Era domingo, y los vecinos subían la cuesta con flores en las manos y fe en el corazón. Me miró con ese brillo en los ojos y dijo, ¿vamos? Dudé. No quería forzarlo. Pero insistió con dulzura, y fuimos. La caminata fue lenta, pero hermosa. Los niños nos saludaban al pasar, algunas señoras nos sonreían con amabilidad. Y había una calma en el aire que lo hacía todo ligero, incluso con el dolor escondido bajo la piel. Cuando llegamos, la puerta de la capilla estaba abierta y la luz entraba en haces dorados por las ventanas. Nos sentamos en el último banco, uno al lado del otro. Me tomó la mano con fuerza y cerró los ojos. Yo lo observaba, no para vigilar, sino para grabar, su forma de respirar, su perfil recortado contra la luz, la mano reposando sobre la pierna. Todo era tan sencillo, y al mismo tiempo, sagrado. Cuando el coro comenzó a cantar, susurró, ¿recuerdas la canción de nuestra boda? Sonreí, claro que la recuerdo, y bajito, empezamos a cantar juntos, casi como una oración. Algunas lágrimas cayeron, las suyas y las mías, y en ese instante, tuve la sensación de que el cielo se inclinaba solo un poco para escucharnos. Al salir, se arrodilló frente al altar, con dificultad, pero con firmeza. Hizo su oración en silencio. Yo me quedé atrás, respetando ese momento. Cuando se levantó, vino hacia mí, me abrazó y dijo, he pedido por ti. Para que no te sientas sola cuando yo no esté. Cerré los ojos y apoyé el rostro en su pecho. Y respondí, entonces recordaré que tú ya estás en mí. Regresamos despacio, y las campanas sonaron de nuevo, como si nos bendijeran una última vez. A la mañana siguiente, se despertó más débil. Me miró y dijo, hoy no quiero hacer nada nuevo. Solo quiero repetir el día en que fuimos más felices aquí. Sonreí y supe al instante. El día de la cena a la luz de las velas. El día en que brindamos con pan y vino, y bailamos sobre la alfombra como dos eternos enamorados. Preparé todo con esmero, encendí las velas, ordené la mesa, puse la misma música suave. Él me miraba todo el tiempo, sentado en el sillón, con una mirada que mezclaba gratitud, asombro y despedida. Cuando todo estuvo listo, le ayudé a levantarse y lo acompañé hasta la mesa. Ya no teníamos mucho apetito, pero comimos despacio, un trozo de pan, un sorbo de vino, una mirada larga entre frase y frase. Aún eres mi hogar, dijo, y mi corazón se encogió, como queriendo frenar el tiempo. Y tú eres mi paz, respondí. Brindamos de nuevo, no por la despedida, sino por el milagro de seguir estando allí. Después, volvimos a bailar, con más cuidado, más lentos, él apoyado en mí, el cuerpo ya mostrando el cansancio. Pero el alma bailaba entera, cada paso era un recuerdo, cada suspiro, una promesa. Y aunque nuestros cuerpos ya no fueran los mismos, el amor nos hacía flotar como antes. Nos sentamos junto a la chimenea. Me cubrió con la manta de punto que compramos en el pueblo y me miró como quien dice, si me voy ahora, me voy en paz. Y lo entendí, le tomé la mano con las dos mías y dije, cuando llegue la hora, te dejaré ir. Pero hoy aún estamos aquí, y nos quedamos allí, solo existiendo, solo juntos, como si cada segundo fuera un regalo que nadie podía arrebatarnos. Aquella mañana, el sol aún no había salido cuando noté que él no estaba bien. Su respiración era más corta, el rostro pálido, el cuerpo sin fuerzas. Me senté al borde de la cama y lo llamé en voz baja. Abrió los ojos lentamente, sonrió con dificultad y dijo, creo que hoy mi cuerpo se ha cansado de luchar. Mi corazón se encogió como si una mano invisible lo apretara por dentro. No entré en pánico, ya sabía que esto podía pasar. Y él también, solo acomodé las almohadas, llené un vaso con agua fresca y me quedé allí,
sujetando su mano, como si mi contacto pudiera sostenerlo unas horas más. No quería hospital, no quería cables, quería quedarse conmigo, y yo le prometí que estaría a su lado hasta el final. Pasé todo el día junto a él. Leí en voz baja, acaricié su frente, le cambié las compresas cuando sudaba. De vez en cuando, se quedaba dormido, y al despertar, buscaba mis ojos como si necesitara recordar dónde estaba. Y al encontrarme allí, sonreía, aunque débil. «Aún estás aquí», murmuraba. Y yo decía, siempre. Por la tarde, me pidió que pusiera la canción de nuestra boda. Cogí el móvil, puse la música bajita y me senté a su lado. Cerré los ojos, y al abrirlos, vi lágrimas resbalando por su rostro. «Gracias por todo», susurró. «Gracias por ser toda mi vida». Y no respondí, solo me acosté a su lado y lo abracé, como quien intenta retener una despedida antes de que se escurra entre los dedos. Esa noche dormimos juntos en la misma posición que en nuestra noche de bodas. Yo recostada sobre su pecho, escuchando los latidos de su corazón. Solo que esta vez, cada latido era una cuenta regresiva que no quería hacer. Y, aunque el miedo crecía dentro de mí, algo también me decía, estás exactamente donde debes estar. Antes de dormir, aún tuvo fuerzas para decir, si me voy durante la noche. No te asustes, solo abrázame más fuerte, y déjame ir. Y eso fue lo que hice. La madrugada fue puro silencio y oración. No dormí, me quedé escuchando su respiración, que se volvía más espaciada, más frágil. Me acordé del nacimiento de nuestros hijos, de los viajes, de las navidades, de los días comunes, de las tardes en la terraza. Y entendí, allí, acostada con él, que la vida se compone de los momentos que casi no notamos. Alrededor de las 3 de la mañana, sentí que su cuerpo se movía. Abrió los ojos, me miró con una lucidez que no tenía hacía horas, y dijo, «Eres lo más bonito que me ha pasado». Cerré los ojos con fuerza para no dejar caer las lágrimas, y susurré, «Ve en paz, mi amor. Eres mi hogar, y siempre lo serás». Me apretó la mano con la poca fuerza que le quedaba. Luego, sus ojos se cerraron despacio. Su respiración se hizo más leve, más espaciada, hasta que, se detuvo, y allí, en el silencio de la madrugada, con el cuarto lleno del aroma a madera y del recuerdo de nosotros. Él se fue. No grité, no me desesperé, solo me tumbé a su lado una vez más. Apoyé la cabeza en su pecho. Y lloré, en silencio, porque el amor, cuando es verdadero, no necesita ruido para doler. Se va despacio, con respeto, y se queda dentro de uno, para siempre. Me quedé allí hasta que salió el sol. Y cuando la luz invadió el cuarto, comprendí que el mundo seguía existiendo. Que el día había llegado, incluso sin él. Que la vida no se detiene por nadie. Pero dentro de nosotros, siempre deja un hueco. Un espacio donde habita lo que fue eterno. En ese espacio, dentro de mí, él sigue estando. Y siempre estará. Volví a casa 2 días después. La maleta azul volvió casi vacía, pero mi alma venía llena. Llena de imágenes, de sonidos, de aromas. Todo lo que vivimos en aquel viaje quedó grabado en mí como un bordado invisible. Y, incluso con el dolor, lo sabía, nada fue en vano. Ese tiempo fue nuestro, solo nuestro. Los hijos me recibieron con cuidado. Hicieron silencio donde hacía falta, me abrazaron sin prisa, me dejaron llorar sin decir que todo estaría bien. Porque sabían que no estaría. Pero que, aún así, yo seguiría adelante. Eso lo aprendí con él. Vivir es saber cargar con lo que queda, sin dejar que eso nos hunda. Los días fueron pasando, lentamente. Fui ordenando sus cosas, doblé sus camisas, guardé sus libros, dejé su taza en la estantería donde siempre estuvo. A veces, le hablo en pensamiento. Le cuento las novedades, le muestro la puesta de sol, le leo lo que escribí. Es como si, de alguna forma, aún siguiera aquí. Una tarde fría decidí releer mi cuaderno. Y vi, entre sus páginas, el guión exacto de nuestra despedida. Cada línea que escribí, cada detalle que observé, ahora era herencia. Un testamento de amor, de presencia, de todo lo que no muere cuando alguien se va. Y entonces lo entendí. El final no borra lo que fue verdadero. El final solo cierra el capítulo. Pero el libro sigue conmigo. Y yo seguiré escribiéndolo, en silencio, en memoria, en amor, porque amar a alguien hasta el final, también es aprender a seguir con él por dentro. A la mañana siguiente, antes de que el sol calentara el cristal de la ventana, fui hasta la cómoda del chalet y abrí el cajón de abajo. Había traído escondida una pequeña caja de madera, envejecida por el tiempo, con un lazo de cinta ya descolorido. Era nuestra caja de recuerdos. Allí guardábamos notas, fotos, recortes, cositas que, a ojos del mundo, quizá no valían nada, pero para nosotros, eran trozos de eternidad.
Me senté al borde de la cama y lo llamé con dulzura. Abrió los ojos, débil, pero atento. Traje una sorpresa, susurré. Abrí la caja y, uno a uno, le fui mostrando los objetos. La entrada de nuestro primer cine. La chapita de la botella de refresco que tomamos en nuestro primer picnic. La cinta azul que me puse en el pelo el día que me dijo por primera vez que me amaba. Sus ojos se llenaban de lágrimas con cada recuerdo. ¿Cómo guardaste todo esto?, preguntó con voz baja. Porque tú fuiste todo, y lo que es valioso, se guarda con cuidado. Cogió una de las fotos, ya amarillenta, y la acercó a su pecho. Era de una Navidad sencilla, con los niños aún pequeños, todos sentados en el suelo del salón. Ese fue uno de los días más felices de mi vida, murmuró. Y yo asentí. También lo recordaba. Pasamos la mañana reviviendo nuestra historia con las manos. Cada papel, cada cinta, cada nota escrita a toda prisa era como un pétalo seco. Frágil, pero aún con perfume. Me pidió que dejara la caja cerca. Dijo que quería tener esos recuerdos a mano mientras pudiera. Y lo entendí. A veces, lo que nos sostiene en los últimos pasos son los primeros que dimos juntos. Antes del almuerzo, me pidió un favor. Cuando yo me vaya, quiero que te quedes con esta caja. Y que, de vez en cuando, la abras. No para llorar, sino para sonreír. Asentí con la cabeza, pero por dentro dolía. Dolía aceptar lo que venía con tanta calma. Dolía amar tanto a alguien como para dejarlo partir en paz. Aquella tarde, decidimos salir unos minutos. El chalet estaba rodeado de campos verdes y un sendero de hortensias que llevaba hasta una cerca de madera. Él estaba débil, pero me pidió que lo ayudara a caminar hasta allí. Quiero oler el campo una vez más, dijo. Y no me negué. Le puse el abrigo sobre los hombros, llené el botellín con agua fresca, y salimos despacio, paso a paso, como quien no tiene prisa por llegar. El aire era suave, había mariposas en el aire y el sonido lejano de gallos y niños jugando. Él se apoyaba en mi brazo con delicadeza. A veces se detenía, respiraba hondo, y decía, este olor. Me recuerda a la finca de mi abuelo. Habló de la infancia, de cuando trepaba a los árboles y corría descalzo por los prados. Era como si el campo lo devolviera a sí mismo, antes de la enfermedad, antes del cansancio, antes del final. Nos sentamos bajo un árbol florido. Desde allí se veía el chalet a lo lejos, pequeño y acogedor. Saqué un pañuelo del bolso, lo extendí sobre la hierba, y nos sentamos allí, como dos jóvenes enamorados en un picnic improvisado. Se recostó con la cabeza en mi regazo y cerró los ojos. Durante largos minutos, no dijimos nada. Era ese tipo de silencio que no pesa, que no asusta, que abraza. En un momento, abrió los ojos y dijo: si todo tuviera que acabar aquí, ahora, estaría en paz. Mis lágrimas salieron antes de que pudiera contenerlas. Y él sonrió, pasando un dedo por mi rostro. No llores, mi flor. Me diste más de lo que cualquier tratamiento pudo darme. Me diste el derecho de irme en paz, y lleno de amor. Nos quedamos allí hasta que el sol empezó a bajar. Al levantarnos, estaba más débil, pero con una luz serena en la mirada. Volvimos despacio, cada paso era una oración, cada suspiro una despedida silenciosa. Y yo, por dentro, empezaba a comprender que el amor verdadero también sabe dejar ir. Sin aferrar, sin retener, pero con la promesa de no olvidar jamás. Aquella noche, él parecía más tranquilo. Había algo en sus ojos que mezclaba aceptación con ternura, como si hubiera hecho las paces con su cuerpo, con el tiempo, con el camino que llegaba a su fin. Y tal vez también conmigo, porque al mirarme, ya no decía nada con palabras, pero lo decía todo con la mirada. Me senté a su lado, tomé su mano y simplemente me quedé. En silencio, escuchando su respiración, lenta, pero presente. Pidió que dejáramos las luces tenues y que abriéramos la ventana. La brisa nocturna entró con olor a tierra mojada y el sonido de los grillos. Afuera, las estrellas salpicaban el cielo con una delicadeza que nunca antes había notado. Es bonito, susurró, como todo aquello que no sabes si vas a volver a ver. Aquello se me quedó grabado como un tatuaje. Me puse a pensar en cuánta belleza dejamos pasar en la vida por creer que habrá otras oportunidades. Pasamos horas hablando despacio. Quiso saber si los hijos estaban bien, si yo estaba en paz con mi infancia, si me arrepentía de algo. Le dije que no, que cada momento vivido con él había sido suficiente, que incluso el dolor formaba parte del amor. Sonrió con gratitud. Siempre pensé que no te merecía, confesó. Y eso me dolió, porque sí lo merecía. Merecía todo, incluso este final suave, lleno de presencia, lleno de verdad. Puse música suave en el móvil, una canción antigua, de esas que bailábamos en la juventud, cuando todavía no sabíamos casi nada. Cerró los ojos y movió levemente la cabeza,
siguiendo el ritmo con un suspiro. Sabes, la vida ya no me debe nada, dijo. Lo tuve todo, porque te tuve a ti. Y lloré con respeto, con reverencia, como quien presencia algo sagrado y no quiere interrumpirlo. Nos acostamos uno al lado del otro, como siempre lo hacíamos. Pero esa vez, no dormí. Me pasé la noche observando su rostro, el dibujo de sus arrugas, la curva de sus labios. Guardé cada detalle como quien guarda un secreto, como quien sabe que aquello, pronto, será solo recuerdo. Y deseé, desde lo más profundo, que el tiempo se detuviera. Que aquella noche no acabara nunca. Pero el tiempo, no se detiene, solo se despide con delicadeza cuando uno ama de verdad. Y cuando el primer rayo de sol empezó a clarear el cielo, yo seguía allí. Con los ojos cansados, el corazón apretado, pero el alma entera. Y él, aunque débil, aún respiraba. Lentamente, como quien sabe que todavía queda un amanecer. Quizá el último, pero aún nuestro. La luz entró en el chalet con timidez. Tocó su rostro como un susurro de despedida. Abrió los ojos despacio, y lo primero que vio, fui yo. Sonrió, débil, pero presente. Aún estás aquí, dijo, como un niño que despierta de un sueño y encuentra lo que más ama a su lado. Siempre estuve, siempre estaré, respondí. Me acarició la cara con la punta de los dedos, tan suave que parecía un soplo. Y en ese gesto, estaba todo. Preparé un café sencillo, como los otros días. Sabía que no comería mucho, pero quería mantener el ritual. Corté el pan en trocitos pequeños, puse la mermelada que le gustaba, el café con más leche. Llevé la bandeja hasta la cama. Agradeció con la mirada, y comió despacio, como si cada bocado fuera una despedida. Luego, pidió sentarse en el sillón junto a la ventana. Quería ver el mundo una vez más, dijo. Ayudarle a levantarse fue difícil. El cuerpo ya le dolía. Pero se esforzó. Cada paso era un gesto de valentía, de presencia, y cuando se sentó, miró el paisaje con los ojos empañados. «Parece más bonito hoy. ¿O será que ahora veo mejor?», preguntó. Sonreí, arrodillada a su lado. «Estás viendo con los ojos del alma. Y ella, ve lo que importa», asintió, emocionado. Pasamos horas en esa ventana. Él hablaba poco, yo en silencio, solo el canto de los pájaros y el viento llenaban el aire. A veces cerraba los ojos unos minutos. Luego volvía a mirar el mundo, como quien sabe que debe despedirse de cada detalle. En un momento, me tomó la mano con una fuerza inesperada. «Cuando me vaya, no lo llames final, llámalo travesía, porque el amor no muere». Por la tarde, durmió más profundamente. Me quedé allí, con la cabeza apoyada en su hombro, escuchando su respiración suave y pensando en todo lo que vivimos. En toda la vida que compartimos, y en la que aún vendría. Dentro de mí, porque algunas personas no se van. Permanecen, en los gestos, en los aromas, en los recuerdos, en las sonrisas que brotan sin razón. Y él sería así, para siempre. Cuando el sol se puso, despertó una vez más. Me miró y dijo, «Gracias por amarme hasta el final». Y respondí, «No fue hasta el final. Fue más allá. Va contigo». Sonrió, y volvió a cerrar los ojos. Esta vez, con más paz, volví al chalet sola, un año después. Fue una decisión silenciosa, tomada una tarde cualquiera, cuando el aroma del café me lo recordó y el corazón me pidió volver al lugar donde todo terminó. O mejor dicho, donde todo se transformó. Tomé la carretera sin prisa, con la maleta azul en el asiento trasero y una manta que aún guardaba su olor doblada sobre mis piernas. No lloré durante el camino, pero tampoco sonreí, era otro tipo de silencio. El de una ausencia que ha aprendido a respirar. Cuando llegué, la casa rural estaba igual. La terraza, el jardín, el lago, todo en su lugar, aunque con un aire un poco más callado. El chalet estaba vacío, pero no frío. Abrí la puerta y el aroma a lavanda seguía allí, como si el tiempo hubiera respetado nuestra memoria. Me senté en el mismo sillón donde él solía quedarse, y miré por la misma ventana. El mundo seguía, pero dentro de mí, faltaba una parte que solo cobraba sentido allí. Abrí el cuaderno que él siempre veía en mi regazo, aquel en el que escribí cada detalle de nuestro viaje. Y comencé a escribir la última página. No con tristeza, sino con gratitud. Agradecí que me hubiera amado hasta el final. Y que me hubiera permitido amarlo con todo lo que yo tenía. Escribí que aún vive en mí. En los gestos, en las frases que repito sin querer, en los silencios que lleno con recuerdos. Aquella noche dormí sola en la misma cama donde él me abrazó por última vez. Pero no me sentí sola. Sentí su presencia en cada rincón. En el crujido de la madera, en el sonido del viento, en la estrella que brillaba más fuerte por la ventana. Y soñé con él, un sueño sencillo. Los dos bailando otra vez,
sobre la alfombra del salón, bajo la luz de las velas. Como si el tiempo nos devolviera solo un instante más. Por la mañana, dejé una nota en el cajón del chalet. Decía, ***, aquí vivió un amor entero. Y si has llegado hasta aquí, que el tuyo también lo sea. ***. Luego, cerré la puerta con cuidado, acaricié la madera como quien se despide de alguien a quien ama, y me fui. Pero algo se quedó, y siempre se quedará, porque cuando el amor es verdadero, no tiene final, se convierte en raíz, y aunque la flor se marche, la raíz sigue viva, dentro de nosotros.